Hallelujah. Praise God. Vinaka ni sa bula vinaka tale mai na mataka ni siga nikua. Au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, na sema tiko mai na veivanua tani. Au sa vakabula, au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga nikua ni rawa ni vakatara tiko, ni solia tiko na icegu ni bula me rawa niu dabe tale ena mataka vinaka ni siga nikua meu rawa ni wasea tale vei keda na nona vosa ena mataka ni siga nikua. Au vakabauta ni na vosa tiko vei keda na Yalo Tabu ena mataka vinaka ni siga nikua. Au tiko ga qo na iteitei, se bera tiko na cakacaka, au sa sega ni dau guilecava rawa meu dau cakava rawa i liu na cakacaka ni Kalou, na kena vakateitei tiko na itukutuku vinaka me baleti Jisu Karisito. E kaya koya na nona vosa, kevaka eda na maduataki koya e matadra na lewe vuqa, o koya ena maduataki keda tale ga e matai Tamana. Na mataka ni siga nikua na wekaqu, meda dau kakua ni da maduataka na tukuni Jisu Karisito tiko vei ira na wekada, vei ira na tamata era se ra bera ni ra kilai Jisu. Ia na mataka vinaka ni siga nikua, vakavinavinakataka tiko na Kalou ni rawa ni solia tiko na yalo doudou meu rawa niu vunautaka se wasea na itukutuku vinaka me baleti Jisu Karisito. Ni se tiko oqori na icegu ni bula, ni kila sara tiko na Kalou se lomani iko tiko, se solia tiko vei iko na icegu ni bula mo rawa ni o vakatetea tiko na itukutuku vinaka me baleti Jisu Karisito. Kevaka iko se bera ni o veivutunitaka na nomu ivalavala ca, iko se bula tiko ena talaidredre, iko drotaka tiko na Kalou, se tiko oqori na icegu ni bula, kila sara tiko na Kalou se solia tiko vei iko na gauna mo veivutuni. Ena yaco na gauna ena kau tani kina na nomu cegu ni bula. Koya gona sa dodonu meda vakarautaki keda tiko, vakavakarautaki keda tiko ki na bula sa bera mai. Kaya vaqo o Jisu, o koya e vakabauta na itukutuku oqo sa papitaisotaki, e sa na vakabulai. Ia o koya e sega ni vakabauta, e sa cudruvi. Iko mada se o bula tu, sega ni vakabauta na itukutuku vinaka me baleti Jisu Karisito, iko sa cudruvi tu. Sa cudruvi rawa tu ni se bera ni o cudruvi ena bula sa bera mai. Ia kaya vaqo o Jisu, o koya sa vakabauta na itukutuku oqo sa papitaisotaki, ena vakabulai. Na mataka ni siga nikua, na Kalou e sega ni vinakata o koya me dua na tamata e rusa. E vinakata o koya meda rawata kece na bula tawamudu. Haleluya. E a na loloma ni Kalou. E kaya na nona vosa ni Kalou dau vosota vakadede o koya. E vosota tu na noda ivalavala ca, e vosota tu na noda malumalumu, baleta ni vinakata o koya me kua ni dua na tamata e rusa. E vinakata o koya meda rawata kece na bula tawamudu. Ia, na ka e vinaka kina na Kalou daru qarava, ni o koya solia vei keda na galala, na galala yadudua meda digitaka meda qaravi koya se sega. Ia na mataka ni siga nikua, au na veiwasea tiko vei keda vakalekaleka me baleta na Yalo Tabu ni Kalou. Na Yalo Tabu ena sega vakadua ni na vakayagataka o koya e dua na tamata e bula tiko ena ivalavala ca. Na Yalo Tabu ena sega tale ga ni na vakatawana e dua na tamata e sinai tiko ena ivalavala ca. Kila levu na tamata ni Kalou nikua, levu na talatala nikua. Haleluya. Levu na talatala nikua era dau mateni, era dau gunu yaqona, era dau kana tavako, era dau veiwali ca. Haleluya. Meda na raica vakamalua na bula era bulataka tiko ya, ya sega ni mai vua ni Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e sega ni dau mai mateni o koya. Na Yalo Tabu e sega ni dau mai kana tavako o koya. Haleluya. Levu na gauna eda claim taka tiko ni da vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ia da sega ni raica na vua ni Yalo Tabu ki na nomu bula. Kaya vaqo na nona vosa, o iko o na kila, o na kilai ira na parofita vakailasu ena vua era vuataka. Na vua ya kena ibalebale na bula era bulataka. Sega ni o ira kece na, sega ni o ira kece na kaya tiko na Turaga, Turaga, era na curu ki na matanitu ni Kalou. O ira ga sa cakava na loma i Tamana. Kaya vaqo o Jisu ena nona vosa. Kaya vaqo o Jisu ena nona vosa, era na cadra mai o ira parofita vakailasu. Era na tukuna Jisu qo, Jisu qo. Aleluya. E via tukuna tiko vei keda o Jisu meda raica na vua era vuataka ena veisiga, na bula era bulataka ena veisiga. So na tamata ni Kalou, so na tamata era dau kaulotu, era dau veiwaseitaki Jisu Karisito. Iko sega sara tu ga ni o raica na vua ni Yalo Tabu ki na nodra bula. Era vosavosa ca tu ga. Aleluya. Era gunugunu yaqona tu ga, kanakana tavako tu ga, mateni tu ga. Sa vakayagataki mada ga na itutu ni vunau me vanua ni viviwali. Kila keda sega ni rawa ni da viwalitaka na Kalou. Kaya vaqo o Jisu, da na kilai ira ga na parofita vakailasu ena vua era vuataka. Kena ibalebale ya na bula era bulataka ena veisiga. Ia ena mataka ni siga nikua, keda kece na tamata vakabauti Jisu, eda gadreva na Yalo Tabu. Aleluya. Baleta na Yalo Tabu o na Yalo ni Kalou. Aleluya. E kaya vaqo o koya na nona vosa ena Maciu na kena wase e 3 tikina e 11, kena vavalagi e tukuna vaqo: As for me, I baptize you with water for repentance, but he who is coming after me is mightier than I, and I am not fit to remove his sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Qo e vosa tiko qo o Jone, na dauniveipapitaisotaki. E tukuna o Jone, o yau, au dau veipapitaisotaki ga ena wai. Ia e dua e muri au tiko mai, o koya ena papitaisotaki kemudou ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Aleluya. Da sa raica sara tu ga i ke, e dodonu vei keda na tamata vakabauta meda lako curuma e rua na papitaiso. Aleluya. Na kena imatai na papitaisotaki ena wai. Aleluya. Ia e dau yaco vei keda ni da veivutunitaka na noda ivalavala ca. Eda sa vinakata meda solia na noda bula vei Jisu Karisito. Na imatai ni papitaiso ya, na papitaisotaki ena wai. Ia kaya vaqo o Joni, ia e dua e muri au tiko mai, e sega mada ga ni yaga vei au meu luvata na nona wa ni vava. Ia o koya ena papitaisotaki kemudou ena wai kei na Yalo Tabu. Aleluya. E dua ga na tamata e veipapitaisotaki ena Yalo Tabu. Ia o Jisu taudua ga. Aleluya. Aleluya. O keda na tamata eda vakabauti Jisu Karisito, eda gadreva kece na Yalo Tabu ni Kalou. E kaya vaqo na nona vosa. Aleluya. Praise God. Ena Cakacaka na kena wase e 1 tikina e 5. For John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Kaya vaqo na nona vosa, o Joni e veipapitaisotaki ga ena wai. Hallelujah. O ira kece na tamata, na italatala, na tamata ni Kalou era sa veipapitaisotaki tiko na gauna oqo. Era cakava tiko na cakacaka ni Kalou, ia era veipapitaisotaki tiko ga ena wai. Ia na Yalo Tabu e nona cakacaka na Gone Turaga o Jisu Karisito. O koya ga ena rawa ni na papitaisotaki keda ena nona Yalo Tabu, kevaka eda karamacataka yani, da gadreva. O keda na tamata eda vakabauti Jisu Karisito, eda gadreva kece meda papitaisotaki ena Yalo Tabu. Kevaka e sega na Yalo Tabu ki na noda bula, eda tamata malumalumu kece. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. E kaya vaqo na vosa ni Kalou ena Cakacaka na kena wase 1 na tikina e 8. Dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Aleluya. Keda na tamata vakabauti Jisu nikua eda gadreva na kaukauwa. Ia na vosa ni Kalou e tukuna vei keda, eda na qai rawata ga na kaukauwa ni sa lako mai vei keda na Yalo Tabu. Na gauna sa papitaisotaki iko kina o Jisu Karisito ena Yalo Tabu, iko sa na qai rawata na kaukauwa. Cava na vuna levu na gauna iko masulaki ira tiko kina na tauvimate era sega ni ra bula tiko kina? Baleta sega vei iko na kaukauwa. Cava na vuna iko cemuria tiko kina na tevoro, sega ni dro tiko kina na tevoro? Baleta sega vei keda na kaukauwa. Sa dodonu meda gadreva, meda kerea vei Jisu Karisito na nona Yalo Tabu. E kaya na nona vosa, kevaka o kemudou na tamata ivalavala ca dou sa kila mo dou solia na veika vinaka vei ira na luvemudou, me na qai sega ni rawa vakacava vua na Kalou me solia vei ira na Yalo Tabu vei ira era sa dau kerea vua? Aleluya. Kedaru na tamata vakabauti Jisu, kedaru gadreva na Yalo Tabu. We need the Holy Spirit to empower us. Na Yalo Tabu e sega wale ga ni mai Yalo ni Kalou. Na Yalo Tabu na kaukauwa ni Kalou. Aleluya. Kevaka daru vinakata me daru masulaki ira na tauvimate me ra vakabulai, daru gadreva na Yalo Tabu. Kerea vei Jisu Karisito me papitaisotaki daru ena Yalo Tabu. Kevaka daru gadreva me daru cemuria na tevoro me dro ena yaca i Jisu, daru gadreva na Yalo Tabu. Aleluya. Meda karamacataka na Yalo Tabu. Da kerea vei Jisu. Kevaka iko se bera ni o papitaisotaki ena Yalo Tabu, iko gadreva na Yalo Tabu. Aleluya. Baleta na Yalo Tabu oqo na kaukauwa ni Kalou. Na kidarumeca na tevoro e yalo o koya. E yalo. Na gauna sa cemuri koya mai kina na Kalou mai lomalagi, dua na ka e sega ni kauta tani vua na Kalou na nona kaukauwa. Aleluya. Balebale ni daru bula tiko ena vuravura oqo, we need the Holy Spirit to empower us. Aleluya. Daru na masulaki ira na tauvimate, era na bula baleta na Yalo Tabu. Daru na cemuria na tevoro ena yaca i Jisu, ena dro baleta na Yalo Tabu. Levu na gauna nikua era vunautaki Jisu tu, era sega tu ni ra vakasinaiti ena Yalo Tabu. Levu na talatala, levu na tamata ni Kalou nikua e sa ra dro ga mai na domodra, sa ra oca mai na kukurau tiko e valenilotu, sega ni dua na tamata e veivutuni rawa. Baleta na cava? Ni sega na Yalo Tabu. Na nona cakacaka na Yalo Tabu me convict-taka na tamata me baleta na nodra ivalavala ca. Aleluya, praise God. Aleluya. Au sega ni kila iko vakarorogo tiko mai vei na gauna qo. De dua beka iko se bera ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Iko masu tiko, sega ni saumi tiko na nomu masu. Iko masulaki ira tiko na tauvimate, sega ni ra vakabulai tiko. Iko cemuri ira tiko na tevoro, sega ni dro tiko. De dua iko gadreva tiko na Yalo Tabu. You need the Holy Spirit of God to empower you. Ena noda ilakolako vata kei Jisu Karisito, e dodonu meda papitaisotaki se meda vakasinaititaki ena Yalo Tabu. Haleluya. Haleluya. Praise God. Raba sata keia raba siki. Rebe kede keia raba sata karamani. Haleluya. Praise God. Haleluya. Praise God. Haleluya. Praise God. Haleluya. Na mataka ni siga nikua, vei keda na tamata vakabauti Jisu Karisito, eda gadreva na Yalo Tabu. Eda gadreva vakalevu na Yalo Tabu. Baleta sa gauna dredre keda lako curuma tiko. Haleluya. Sa na tubu cake tiko ga na ivalavala ca. Meda na levu vei keda eda dau maduataka na vunautaki Jisu Karisito baleta ni cava? Ni sega tiko vei keda na Yalo Tabu. Da raica na italanoa kei Pita. A cakitaki Jisu vakatolu o koya. A cakitaka ni kilai Jisu. A rere o koya. E sega vei koya na boldness ya me tukuna o koya ni o koya vakabauti Jisu Karisito. E rere o koya. Levu na gauna eda rere tiko baleta ni sega vei keda na Yalo Tabu. Levu na gauna eda dau rere, eda dau maduataka na vunautaki Jisu Karisito baleta ni sega vei keda na Yalo Tabu. Da qai raica na cakacaka ni sa lako sobu mai na Yalo Tabu. Sa qai doudou o Pita me tu cake me vunautaki Jisu. E kaya na vosa ni Kalou, matai ga ni nona vunau o Pita, e vakabulai vakadua e 5000 na tamata. Aleluya. Ia na ka ena cakava na Yalo Tabu ki na noda bula. Da doudou. E solia o koya vei keda na yalo doudou meda bole mate ena vuku i Jisu Karisito. E kauta tani vakadua o koya na yalo ni rere kei na yalo ni madua. E solia o koya vei keda na doudou meda vunautaki Jisu Karisito. Aleluya. Ira na tamata vakasinaiti ena Yalo Tabu, ni ra vunau vaqo, era sega ni yaga mera kukurau tale se mera vacuka tiko na itutu ni vunau, mera saga mera vakabulai na tamata. Ni ko tamata vakasinaiti ena Yalo Tabu, iko vunautaka ga na vosa ni Kalou, era na vakabulai na tamata. Baleta ni ko vosa, na Yalo Tabu ena cakacaka ki na nomu vosa me convictaki ira na tamata ivalavala ca ena nodra ivalavala ca. Aleluya. Aleluya. Levu na tamata nikua era vuvunau tu. Suka na lotu sa dro ga mai na domodra na levu ni kaila, na levu ni kurau, mosi na ligadra na levu nodra vacuka tiko ni tutu ni vunau mera veivutuni na tamata. Sega ni ra veivutuni rawa na tamata baleta na cava? E vakayago tu ga na nona vunau. E sega tu vei koya na Yalo Tabu. Na ivunau ke sega ni, na ivunau ke sega kina na Yalo Tabu, e ivunau wale ga. Aleluya. Levu nikua era sa vakararavi tu ga na nodra vuku vakatamata. Era sa vakararavitaka tu ga na nodra vuku vakatamata mera wasea kina na vosa ni Kalou. Kakua ni vakararavi na nomu vuku vakatamata. Vakararavi tiko ki na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu e kila vakavinaka o koya na veika era lako curuma tiko na tamata. Ya na vuna iko dodonu, we need to rely on the Holy Spirit of God. When the Holy Spirit speak through us, He convicts the people of their sin. Ni se bera mada ga ni kaci mera veivutuni na tamata, e sa ra na cici mai baleta na cava? Na Yalo Tabu sa veiconvictaki tiko. Aleluya. Na noda bula na veisiga, o keda na tamata vakabauti Jisu, eda gadreva tiko na Yalo Tabu. We need the Holy Spirit every day to empower us in our walk with God. Na sega vei iko na Yalo Tabu, iko na lusi yarayara ga. Ena defeat-taki iko yarayara ga na tevoro. Ena defeat-taki iko yarayara wale ga na nomu, na yagomu, na nomu flesh. Iko gadreva tiko na Yalo Tabu me na vakaukauwataki iko tiko. Haleluya. Me na vakaukauwataki keda tiko. Haleluya. Keda dau sarava so na yaloyalo ni superhero. Vakabibi na Superman se na cava ya, ni sa dau kau tani na nodra kaukauwa. Da raici ira sa malumalumu sara tu ga. E vaya o keda. E vaya o keda. Ni kau tani vei keda na Yalo Tabu, eda na malumalumu. Eda na sega ni da na rawata rawa e dua na ka. Haleluya, praise God. Haleluya, meda gadreva na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Kakua ni o nanuma ni ko lai lotu ga sa koya sara tu ga ya. Kakua ni o nanuma iko papitaiso ga sa koya sara tu ga ya. No, there is more. There is more. Haleluya. Haleluya. O Jisu e vinakata meda rawata na kaukauwa. Meda rawata na kaukauwa. E vinakata o koya me papitaisotaki keda ena nona Yalo Tabu. Ia levu vei keda eda sega ni da kerea tiko yani vei koya. Eda sega ni da karamacataka tiko yani na nona Yalo Tabu. Haleluya. Praise God. Rabasata karabakande keia rabasiki. Ramasate keia rabasiki. E dua na tamata e sarasara tiko mai na gauna oqo. E mosi sara tiko ga na ulumu. Na gauna oqo sa vosataka na bula. Au cudruva na mosi ni ulu qori me lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. I rebuke that headache right now in the mighty name of Jesus Christ. I bind and I rebuke that headache in Jesus' name. I speak healing over you right now in Jesus' name. Hallelujah. Praise God. Dua tale ga na cakacaka ni Yalo Tabu ena vakakamikamicataka o koya na bula ni qaravi Jisu. Kevaka e boring tiko na nomu muri Jisu Karisito, iko gadreva na Yalo Tabu. You need the Holy Spirit. You need to be baptized by the Holy Spirit. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Au vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga nikua ni rawa ni wasea rawa na nona vosa ena mataka ni siga nikua. Au sega ni kila o cei e vosa tiko vei koya na Kalou ena mataka ni siga nikua. Ia au vakabauta na Kalou sa veivakayagataki tiko. Sa vosa tiko na Kalou. Sa noqu masu na mataka ni siga nikua me na galu na tamata, me na vosa taudua ga na Yalo Tabu. Kevaka iko vakila ni convict-taki tiko na yalomu ena veika e wasea tiko na mataka ni siga nikua, qori sara ga na Yalo Tabu. Haleluya. Se bera ga ni o tinia na noqu veiwasei na mataka ni siga nikua, kakua ni ko lai veimasulaki se o lai veiwasei kevaka o se bera ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Haleluya. Haleluya. Levu na tamata nikua era dau veiwasei tu se bera ni vakasinaiti iratou na Yalo Tabu. Era qai dau via vunautaka na nodra mavoa me ra vakamavoataki ira tale na tamata eso era vakarogoca na nodra vunau se na nodra veiwasei. Haleluya. Au sa 7 na yabaki na noqu solia na noqu bula vei Jisu Karisito. Sa oti qo 7 na yabaki. Sa qai tekivu qo na noqu wasea na vosa ni Kalou. A vagaluvi au tu na Kalou me 7 na yabaki baleta meu lako curuma na process ni healing, emotional healing. So na ka au lako curuma mai na gauna au se ka lailai mai kina, noqu tubu cake tiko mai, so na vosa e tau tu na noqu bula. E vakagalui au tu na Kalou meu lako curuma tu na process of healing and deliverance. Ia na mataka vinaka ni siga nikua, vakavinavinakataka na Kalou ni sa dolava na gusuqu meu wasea na itukutuku vinaka me baleti koya. Haleluya. Na veika e wasea tiko qo me baleta na Yalo Tabu, oqo e nodra ga na tamata talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Na Yalo Tabu ena sega vakadua ni na vakasinaita e dua na tamata e bula tiko ena ivalavala ca. Baleta na ivalavala ca e ka boi ca ena mata ni Kalou. Haleluya, praise God. E ka boi ca ena mata ni Kalou na ivalavala ca. Mataka ni siga nikua, e dodonu meda veivutunitaka na noda ivalavala ca. Solia na nomu bula vei Jisu Karisito ni se tiko oqori na icegu ni bula. Baleta na icegu ni bula oqori e sega ni nomu. E sega ni nomu. Kakua ni o nanuma ni ko bula tiko oqori ena nomu kaukauwa vakatamata. Ni sa lewa na Kalou me kauta tani na icegu ni bula oqori, ena kauta tani. Veitalia, kevaka iko se bera ni o veivutuni, se o sa veivutuni oti. Ni se solia tiko na Kalou na chance mo veivutuni, mo vakayagataka sara. Haleluya. Vakayagataka vakavinaka na gauna ni sa lekaleka tiko na gauna. Sa voleka na nona lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka e sega ni donumaka na gauna iko bula tiko kina, ena yaco ena gauna e muri. Ena lesu mai na Kalou. Ena lesu tale mai o Jisu Karisito. Sa dodonu me daru vakarautaki daru tiko. Haleluya. Haleluya. Praise God. Praise God. Sa noqu masu na mataka ni siga nikua me na vukei keda vata na Yalo Tabu ena veika e wasea tiko na mataka nikua. Au vakabauta ni sa vosa tiko na Kalou, sa vosa tiko na nona Yalo Tabu. Veivakalougatataki keda vata na Kalou na noda vanua ni cakacaka, na vanua ni qaravi tavi. Da rawa ka tiko mada ga vakalevu. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Vinaka vakalevu kemuni na sema tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Qo ga o Josefa Suka na Tabua. Qai moce toka.